Aitäh, hea istungi juhataja, proua peaminister, head kolleegid. No EKRE andis mais sisse eelnõu, nii nimetatud pangamaksu eelnõu, mis sarnaselt Leeduga oleks siis pankade erakorralist kasumit maksustanud. Ja tegelikult oli eelnõu isegi mõnevõrra paindlikum. Ta oleks annud pankadele valiku võimaluse, kas erakorraliselt keskpanga intressi tõusust erakorraliselt tekkinud kasumit jagada ühiskonnale tagasi selliselt, et mitte ainult kiirkorras tõsta laenuintresse, vaid tõsta ka hoiuste intresse. Või maksta erakorraliselt kasumilt maksu. Ja seal oli kindlasti ette nähtud jällegi sarnaselt Leedule, et võrdlusaastatega võrreldav kasum oleks jäänud puutumata ja ka seda ületavat erakorralist osa ei oleks kõike pankadelt ära võetud, vaid sellest vaid osa riigikassasse võetud. Ja ühel hetkel, kui ka üks täna koalitsioonis olevatest erakondadest näitas ka välja positiivset suhtumist sellesse mõttesse, said pankurid aru, et olukord võib nende jaoks ebamugavaks muutuda. Ja me kõik mäletame seda visuaali ja väga paljud inimesed on mulle öelnud, et seda oligi tõepoolest kole ja piinlik vaadata, kui pankurid siis ühel päeval peaministrile külla läksid ja umbes tunnike või natuke vähem hiljem lehvivate pintsakuhõlmade ja naeratavate nägudega sealt tagasi tulid ja teatasid, et peaminister sai kõigest kiiresti aru ja ei mingeid makse ega muid nügimisi selles suunas, et erakorraliselt tekkinud tulu ühiskonnaga jagada, ei ole vaja. Ja tõepoolest peaminister õppis väga kiiresti efektiivselt. Tänagi me kuulsime juttu sellest, kuidas küll oleks hirmus edukaid ettevõtteid niimoodi ootamatult maksustada. See oleks tõepoolest hirmus, kui keegi on teinud erakorralise pingutuse, teinud innovatsiooni, loonud midagi, aga siin ei olnud sellega tegemist. Pangad ise tegelikult ei pidanud lillegi liigutama, baasintressid hakkasid tõusma ja nii nagu Eesti kütuseäris tihti juhtub, kui maailmaturul nafta hind tõuseb, siis postil tõuseb hind kohe, kui langeb, siis on ladu täis ja postil võtab aega enne, kui langeb nii ka pangad. Laenuintress tõusis kiiresti, hoiuste intress ei kippunud tõusma ja neid numbreid on siin juba räägitud, kui palju pangad lisakasumid teenisid. Noh ja siis veel see peaministri jutt sellest, kuidas pangad panustavadki rohkem. Noh tegelikult pankurid leppisid kokku, et nad maksavad ära selle veidi suuremas määras tulumaksu, sest see võimaldas neil seda teha madalama tulumaksu määraga. Nii et see, noh, see on selline osalt peaministri enda demagoogia ja osalt puhtalt pankade PR-osakondades toodetud jutumullide edastamine. Ja noh, tõepoolest tegu oleks olnud ajutise, mõnes mõttes ühekordse või lühiajalise meetmega, aga kui me täna vaatame Eesti majanduse seisu, vaatame geopoliitilist olukorda, siis noh, olud ongi rasked. Ja tegelikult ka ühekordsed meetmed, mis toovad märkimisväärset tulu riigikassasse, oleks igati vajalikud ja õigustatud, aga selle asemel, nagu täna siin mitu korda on öeldud, minnakse lastega perede rahakoti kallale, automaksuga mindlakse kindlasti nende inimeste rahakoti kallale, kes elavad suurtest keskustest kaugel. Ettevõtjad räägivad juba pikka aega sellest, et lisaks maksutõusudele, ka tasude ja lõivude tõusudele kägistatakse ettevõtlust ka regulatsioonidega. Ja tausalt öeldes on äärmiselt raske aru saada nii sellest, miks valitsus pangamaksu ideega kaasa ei tulnud, kui veel laiemalt sellestki, et mis see nende plaan Eesti osas üldse on. Midagi positiivset täna ei paista. Aitäh. Aitäh.